May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pudno ka diti sayang gusang anangeg ko, Jonalyn, kasinseng? Ha? Anya asayang gusang tinangag mo kasinsin, Margie? Di mo kanum kayat ti agnaad iti balay da katugangam. Ah, dayta ka di kasinsin? Apay akas jay. Siguro, sikat ti ayan ti parikot. Di mo amu apakibagayan dagiti katugangam. Amok dagiti katugangam ket. Masigurado ka nasaya at atao dagi jay. Ay nawaw, saan apod no dayta kasinsin? Nasaya at tilinangan mi kadagiti katugangak iti tunggal maysa. Talaga laang ajak kayat ti makikabalay kadakwada. Nasaya at tilinangan nyo iti tunggal may sa kunam. Ngam iti anya aga pungarod adi mo kayat ti agnaad iti balayda. No para kanyak, nasaysaya at matlaang no lumasin kami. Uray na singpet dagiti nakaikamangak, kababain latamot akadakwada kasinsin. Oho, ti bagam ki day. Saan ka anawaya ang mga ramid iti kay kayat mo no iti ti pagnaudan nyo. Saan mo amaawatan ita, taawan pa'y asawam. Awan pa'y katugangam. Ngam dumteng to day taa nito kasinsin. Sigurado ang maawatam to, no apay akayat ko ti lumasin. Oh, adto yun ti impagatang yung agatas, tatang. Agyaman aklaunay, Jonalyn anak kao. Awan anyaman na, tatang. Ay no, kaslada na kaapam ah. Makapasurun tumot daya akasinsin, Margie. Apay ni Marjay, akasinsin mo. Anyaman ti inaramid na adi mo nagustuhan. Sa anak laang nga manugot nga agnaed iti ayanda katugangak. Ikan namutin iti dakas akay papanan ti desisyon ko. Anya, Hay, makapaasar ti kasjay, tatang. awan pa'y met nga asawa na dayjay. Di na pa'y napadas ti makikabalay. Iso analakalaan kinkwana ti agsasao. Day tangarod kat, tatang. Agpakalaing launay dadya akasinsin ko. Nagistorya dayjay. Siyak tumanan kayan ti bidto. Di mo lata ni kaskaso, ti bagbaga ti kasinsin mo. Ipamaysam kid di ti atensyon mo iti balay agatangan niyo. Ewan gaya, nakasarita mo di akin kukwa. Nalpasan, tatang. Ilakad milaangan ti titulo. Nasaya at ba't nga ron no kastanak ka. At damit langan bukod yu abalay kan lakay mo. Gusto lang, ti desisyon mo asaan nga agnaay, itayan da katugangam. Nadamagyo ka di, nanang. Tiyan niya manan, Margie, anak kao. Saan kano akayat ni kasinsin Jonalyn ti agnaad iti ayanda katugangan na. Ayun, di na kanukayat. Iso aginat ang dati balay nga ilaklako ni Jelly. Una yun day di akasinsin ko. Ay nawaw, adda ka di pariko tanak ko. Kasla saan nga agpampanunot. Nakasaysaya at ti manugang na. Ngam di nakit di kayat ti agnaad ijay. Husto laang ti desisyon na. Tapno masursuro da nga agasawa ti tumakder iti bukod da asaka. At dalakit di sa bali ang makagapuna nang. Na, ikam man ngaminan iti dakas akay papanan ti inaramid ti kasinsin mo. Kayat nala ti lumasen tapno maaramid na ti kay kayat na. Di ka man nagpakalaing si Kamarjay. Nalakaayamot ti makikabalay. Ibagbagakla ang ti pudno, nanang. Saan mo pa'y amaawatan ita, tawan pa'y asawam. Ngam no agkasar kayo mutan iti nubyom. Sigurado ak nga aramidem matikas iti inaramid ti kasinsin mo. Kasarda Margie kan Gerson inton umay abulan, kabagays. Gusto ano agkasardamatan ka ba, guys? Umay kayon tumangayo, ah. Ay, wala. Ibagayo lang, no kahanaw.
Inton umay alawas pa'y kabagays. No sino ti mangayaw? Ibagam adagasin daklatan ni Jabalay. Wen kabagays, agteksaktukon ka no kasano. Kompleto ka di ti mausar kabagays. At napaglutuan tayo. At damot kit day kabagays. Kumpleto, kayo laengen ti kurang. Agtukaw ka, tanapatag ti bagaken ka, Margie. Anyat ibagam aya Gerson. Lumalpas ti kasarta, iti ayan ni nanang ti pagnaitanta. Ay wala, awan parikot dita. Sigurado ka, ha? Ang mga linton madamdamag at agbabawi kang tumutlang. Jack kayat ti apa. Ay nawaw, sigurado ako anya. Okay la ang kanyak no agnaadta iti ayan ti inam. Sa anak mo't akas kini kasinsin Junalin anak ararti idi nakiasawa. Nasayahat mat nga rin no kasta. Jack kayat nga darumso aparikot. Wen, awan pagdanagam. Friendly akmat kit di atao. Uray asino pa'y ti kabalay ko, kabaulak apakibagayan. Edda ka din nila kay mo, Junalin anak ka. Adday ti kusina tatang, madama ti panagluto na. Dagasit, kumata da papanan me. Ay nawaw, sa dino? Mangayo kami ita. Kasar ka numot ni kasinsin mo Margie inton umay abulan. Ay wen, nakitak ti impose na iti Facebook tatang. Tumulong tayo. Tapnoan may bagbagada. Husto ano agkasardamutan. Kitaek man no kayat na ti agnaed iti ayan ni katugangan na. Nabayagan day tanga iso yung anak ko. Agpakalaing ngamin idikot. Nagado sa una. Para makita ano matakderan na dagitin sawsawang na. Kudaklaki, tinunalipata mong dayta. Ay natatang, jak malipatan no kasano nga irurumenak day di akasinsin ko. Gaputa jak kayat ti agnaed iti ayan ti katugangak. Nagado nga'y bagbagana. Para makita ko nakmanen tatang. Kaya pamankit din nila kayo mo. Tasalud-sudag no kaya't dati sumurot kanya. Itatanalpasan ti kasarmi kini Gerson, agnaed akon iti balay da nanang. Sigurado kay ti kasta desisyon mo, Margie anak ko. Awanan agbalew. Ay nawaw, sigurado ak ananang. Madanagan lang amin anak ko. Apay kuma, kat amok mat ti aramidak nanang. Kasanulaangan no. Ni Gerson matla ang tinangibagang agnaed kami ijay nanang. Wen, ngam kasano no. Ay nananang, awan rumbeng apagdanagan nyo. Saan matan nga ubing ti anak yukit? Ala, adaken ka day taa anak ko. No kayat mo ti agnaed iti ayan ti katugangam. Palubusan ka nga ruden. Agsingsingput ka laeng ijay tapno awan maibaga ti katugangam ken ka. Kauwan mo ngamin. Nasingputak mo't sipod pa'y idi nanang. Nalaingak ang makipagayam anya. Naimbag abigat mo, Gerson. Kastamit ka da kayo, nanang. Ni baka mo ngay, ayabam at amangan tayawn. Nakaturog pa ilang ti manugang iyo. Malaldawan magayam. Unata na puyat, nanang. Ay nawaw, anyat nakapuyatan na mo. Anya kumapay, nanang. Nagbuybuya idirabi iya. Anya, awan trabaho na aya. Nag-resign. Awan plano na nga gaplay manan. Yaka mo, nanang. Naa, sikati asawa na, ngam di mo ki din amaw. No kayat yo, di da kayo ti makisarita iti manugang iyo. Jak amo kada kayong agasawa. Anyan tulaangan ti pagbanagan nyaw, no kastat aramid yo adwa. Kaslawan plano yung mat itibiyag yaw. Mabisbisi na kung Gerson. Urayan ta ni nanang. Sa dinot na pananaya. Sa dino kumapay, napanggimatang iti pangaldawan tayo Ay nawaw, saan pa'y anakalutaw? Saan pa'y? Ayabanda taday dyan no nakaluton. Ay, sapay mabisi na kun. Adu ti danum iti kusina. Uminom ka pa'y Agtrabaho ka mamangaminan tapno adda kwarta. Wen, agtrabaho ak entun lunes. Aginanaak pa'y mo't atanay. Nabampanlugak launay. Makalawas mo't nga agin inanaka. Basol mo mo't laang No saan ka kuma nag-resign iti trabaho, tinasaya at kuma. Adda kuma kwartata ita. Anya? Saan ko makikita ni kasinsin Margie dito balayo Auntie Irma? Iti ayan ti katugangan na ti pagnanaedan da itanak ko.
Kasta gayam. Naimbag man tay manugot nga agnaid ijay, ante. Wan mat, jak kumakayat ngam ammo na kanutar aramiden na. Bareng awan rumso aparikot ante. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko nakong. Nasyak ngamin kat jakmat kayat ti makikabkab balay, ante. Uray na singpet dagiti katugangak. Ay oray syakmat kaanakan. Day tati saan amaawatan ni kasinsin mo, Marchi. Agpakalaing mo day dya amaysa. No agsasaukot kaslanala ka. Narigat nga tati makikabkab balay. Tauray na singpet dagiti katugangan. Saan lata maliklikan ti parikot. Pudno launay tinakunam kaanakan. Deprensya latamot ti lumasin. At least, masursurum pa'y ti tumakder kadagiti bukod mo asaka. Ay, agpada kayo nga agasawa. Apay ka dinanang. Ay nawaw, di mo amo no apay. Agsaludsod ka pay laang kanyak sika, Gerson. Ninanang met, bigbigatan anaputo ti ulo yo. Asino ti saan a pumudot ti ulo na, no kastala ka na yawn. Apay ka di ayan, nanang. Ibagamot kan bakit mo at tumulong ay iti maaramid dito'y balay. Ha? Uray agin nawla iti plataw, no isot aramidin na. Day talaang, nanang. Kan agbirok kayo adwa iti pagtrabahuan niyaw. Tay natalgad kumamot at trabaho atap no makaurnong kayo mat. Adda ka di pa'y ibagayo, nanang. Awanang, day talaang. Ibagam iti asawam ti imbagak. Tamaum-umak matan iti kastangar aramidin nyo adwa. Makaungat ni nanang kadatabakit. Ay nawaw, iti anya aga po kanumat. Wana, tasaan ta kanong amo ti tumulong. Anyat imbaga na kang kaya. Tumulong ka kanu iti maarami dito'y balay. Anya? Sikan tumad ngamin. Day tagpupuklang dito silid ta kan agselselpon tar aramidam. Kasano ko maatumulong nga, kat no kasta makariingak, awanan maarami, te inaramid matan ni nanang mo. Ti kahit napay kat agsapul tay tinatalgad a pagtrabahuan ta. Naa, apay amakibiyang pay lang day ta bakit? Isu na ayat ti mabannog no agaplay ta iti trabaho. Aramidin talat tanti bagbagana. Iti kasta kat awan rumswa aparikot. Ay saan amabalin ti kasta kanyak? Man nakibiyang launay mat day ta nga inam. Na, apay nga impake ka. Common sense matan a Gerson. Papanam ngayon. Sa dino kumapay, agawid akong iji balay ah. Ay nawaw, kas jay laang tinaibaga ni nanang, agawid kamatan. Makaumat yung ugal yan tanalaing nga inam. Na, No kayat mo ti sumurot kanyak, sumurot kalata. Ngam no di mo kayat, okay lang ang kanyak. Awan na sakit abakrang ko. ang mga nudinak palubusan ni nanang apumanaw. Di da kayon, iti man nakibiyang nga inam ti agden na. Awan na sakit abakrang ko. Dayta ti ibagbaga kanak ko. Managdakdakas magayam da di akatuganga. Ay nawaw, sigurado nga day naramid mo adin na nagustuhan. Iso akas ta ti panagsasauna kada kayaw. Talaga laang kit di ang manakibiyang ah. Kunak man no kabaalam Di man ikumpara da di adjonalin kanya. Kasta unay ti pananguy-uyaw mo iti kasinsin mo, idinadamag mo adi na kayat ti makikabalay kan katugangan na. Itaasi kamot ten tinakiasawa, saan kayo mo't nga agkin naawatan iti katugangam. Wen ata madingarot ti ugali na nanang. Nakababain launay no maamuan ni Jonalyn ti kasta na pasama kanak ko. Inton sumarunong amin, di ka agpakalaing. Di wen laang, siya kunti nakababaen. Adda punto ni kasinsin mo a Jonalyn. Uray na singpet ti katugangan. Nasaysaya at lata alumasin ti agasawa. Tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Pimanaw kanumit gayam ni Margie iti ayan ni katugangan na. Ay nawaw, kaano pa'y tatang? Di may isang aldaw kanupay. Kat, sa dino ngayon ti ayan na itatatang? At dita balay da ah. Kunak man no nalaing amakibagay day di akasinsin ko. Apay ngay akasta. San tayo nga mo no niya tinapasama? Ang mga no da saan da nagkinaawatan iti katugangan na. Iso amay mayatlat no lumasin ti agasawa, tatang. Ay win ah. At datal na ti panunot. San lang nga dayta? Masursuro na pa iti tumakder kada iti bukod da saka. Narigat mitlaan no kanayon nga adda dagiti dadakkel da anam namaan da. Taamangan no mairwam da.
Pimanaw mo't gayam ti kasinsin ko, Nana Roda. Wen, pudno day tanak kong. Itaan niya aga po kanumo, Nana. Binagbagak laeng, tadi na mo amuter aramiden na ijibalay. Imbagak at tumulong kan agsapul da itinatalgad at trabaho da. Ngam kastaki din ti unga na kanyak. Anya? Ada tangsit day di akasinsin mo, Junalain. Sarut pa'y di Di na amo ti tumulong. Kasla doon niya masapul a pagsirsirbiad. Ah? Ay, kuha, Nana. Pudno day tanak kong. Diyak amaw. Kaslaawan ara paap da para itibiyag da. Kastang unay ti pananguyaw na kanyak edi, tatang. Itangay, di na mula natakderan tin sa usawang na kanyak. Saan na mula ang kadi akabailan ti makikabalay? Aga pa da kanumod nga midan kinkatugangan da. Wen ata sadot ken natangsit kano ti kasinsin ko, iso akas niya, tatang. Kasimot ano kasta? Naamiris namat siguron ita, no apay adyak kayat ti agnaed iti balay ti katuganga. Sigurado da ita nanak ko. Sigurado ang mabain pa'y dadyagan ka. Tadi na natakdiran dagiti ado asa una kin ka iday. Agpakalain ngamin kat di namat amo ti sitwasyon. Nadamag ko apim manaw ka iti ayan dalakay mo. Wen, pudno tinadamag mo. Ada parikot? Apay, anyat na pasama kasinsin. Saan kami anak kinaawatan iti katuganga? Naragsakan. Nulimasin kayo kumakin lakay mo. Naliklikan ko matikas ta aparikot. Naa, Pudno mat kasinsin. At namu laang ngamin benefits a maala tayo no sursurwan tayo ti tumakder iti bukod tayo asaka. Ken, maliklikan mat lang ti saan a pagkikinawatan. kat, si kamanan tinalaeng. Siyak manan ti awan amuna. Inton sumaruno ngamin, di ka agpakalain kasinsin. Ibagam kitdikin nila kay mo taagurnong kayo. Tagpaaramid kayo iti uray simple lang akalapaw apag naadan nyo. Awan tupay pagtrabahuan. Ay, kat ibirok yun Takas namat tinaramid mikin nila kay ko, idi agrugrugi kami pa'y. Agawid ta kuman ija balay marji bakit? Ay saan? Diyak kayat ti agawid ijay. Ay nao, apay ngay. Agurnong talangan. Anya? Agurnong ta, iti kasta, kat maaramid ta matikas iti inaramid da kasinsin Jonalyn. Ti kayat mo ka di asawan kat lumasin ta? Wan, panagkunak, kat may mayat matnukas di ti aramiden ta. Makaadal tapay adwa. Okay. No kasta ti kunam, kasta nga rod taramidan ta. Agpatakder ta iti uray simple akalapaw laang iti dagan ni nanang iji amyanan. Tinapatag kat ada pag naadan ta. Saan ta makikabkabalay? Ay, nawaw! Uray kasanupay ti kinasingpet ti may sa atao, dumteng kat dumteng tulat tamet ti pannakauma na. Nang runa no aglablabas tayo meten. Takas kunada nga rudan, numapno ti salup, aglupyas. Isu nga aramiden tayo kumamet ti responsibilidad tayo. Tapno saan da mauma kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.